Беслӕны сцалцӕг кӕндзысты къӕвда ӕмӕ дондзӕуӕн хӕтӕлтӕ. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ сӕххӕст кӕндзысты дыууӕ азмӕ горӕты райрӕзты генералон пъланмӕ гӕсгӕ. Ахӕм фадат фӕзынд, федералон бюджетӕй уӕлӕмхасӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕ кӕй рахай кодтой, уый руаджы. Фарстайыл дзырдтой министрты кабинеты. Ӕмбырды сӕрдариуӕг кодта республикӕйы хицауады сӕрдары хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Тускъаты Таймураз. Фыццаджыдӕр, расидт уӕлӕмхасӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕй раст спайда кӕнынмӕ. Ӕрдзырдтой спорты къабазыл дӕр, бӕлвырддӕр та федералон проект «Спорт. Норма жизни»-мӕ, национ проект «Демография»-йыл. Тускъаты Таймураз куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй уӕгъдибар хъӕбысхӕст, футбол, уӕззау атлетикӕ ӕмӕ фехтованийӕ уӕлдай хъӕуы бакусын, зӕгъӕм, волейбол ӕмӕ баскетболы райрӕзтыл дӕр. Ӕмбырды ма ӕрдзырдтой республикӕйы национ ӕмӕ паддзахадон проекттӕ цардмӕ рауадзыныл. Уыимӕ ма инфраструктурӕйы объектты арӕзтад ӕмӕ цалцӕджы фарстатыл. Бирӕ объектты нӕ фаг кӕны кусджытӕ. Уый тыххӕй тӕссаг у, афойнадыл арӕзт кӕй не рцӕудзысты, уый. Тускъаты Таймураз вице-премьерты хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕстгӕнджытӕ Тугъанты Ларисӕ ӕмӕ Фадзайты Ӕхсарбегӕн бабар кодта профессионалон техникумты хистӕр курсты студентты арӕзтадон объекты кусынмӕ сразӕнгард кӕнын.